сфері діяльності Кичери знаходиться дуже більше, ніж могло би здавати людям, які знають Кичери, головні з презентацій сценічних, бо Кичера, крім того, że rychtuje lempijski program, otwarza lempijskie tańce, śpiewanki, obrady, otwarza lempijskie kostiumy, to też prowadzi dużo innych działań w sferze nie tylko kulturnej, ale i na przykład naukowej. Jednym z naszych głównych, wedługich zadań, naszych priorytetów jest prowadzenie doświadczeń na niwie lempijskiej etnografii i historii, nawet może więcej etnografii. I tu staramy się być możliwe, że nawet taką wedługą organizacją, która stara się zapisywać lempijską kulturę i materialną, i kulturę duchową. Pierwszą rzeczą, którą może udało się nam stworzyć przy Kyczery, która ma jakąś wymierną formę, to Lempijska Biblioteka i Lempijskie Archiwum. W 1998 roku wykupiliśmy w centrum Lichnicy wielki, czteropowerchowy budynek o prostorze 1200 m2, gdzie chcieliśmy od początku poklikać ośrodek lempijskiej kultury, którego zadачą miałoby być między innymi ведення profesjonalnej roboty dokumentacyjnej. I w tym budynku właściwie od drugiej połowy 90. roku minionego stulecia zaczęliśmy tworzyć lempijską bibliotekę. Zbieraliśmy czy kupowaliśmy nie tylko książki, jakie aktualnie wkazują się na wydawniczym rynku, ale też bardzo duże pozycje kupowaliśmy na aukcjach antykwarycznych. Staramy się brać udział na bieżący czas śledzić aukcje antykwaryczne, które odbywają się w Polsce i kupować były kroki ważne dla lempijskiej historii, dla lempijskiej kultury. Są to nie tylko publikacje książkowe, ale też często fotografii, grafiki, akwareli. Nawet przed chwilą mi pokazało takie grafiki z XIX stulecia, które kupiliśmy paru dni temu w jednym z krakowskich antykwariatów. Na dnešní dzień dumam, że chyba nikomu się nie narażę, kiedy powiem, że Kyczera ma chyba największą lempijską bibliotekę w świecie. Mam na myśli bibliotekę wedeną przez organizację lempijską, gdzie znajdują się książki zbierane konkretnie w aspekcie lempijskim, gdzie staramy się zbierać i gazety, i wydawnictwa, tak periodyczne, jak i wydawnictwa zwarte w formie książek, ale też swobodnych druków, takich jak akwareli, grafiki i fotografii, które ilustrują nasze minłe, ilustrują naszą kulturę materialną, ale też kulturę duchową. I na dnešní dzień w bibliotece mamy blisko 10 000 woluminów. Mam, że około 5 000 tytułów i pozycji, które albo w ciłości, albo w jakiejś części poświęcone są lempkom. W tomu jest bardzo dużo książek wydanych w XIX stuleciu, materiały archiwalne z XIX stulecia. Mamy też, dumam, największą fototekę w świecie lempijską. Mamy, dumam, może ponad 1000 archiwalnych fotografii oryginałów, ale przede wszystkim mamy taki cyfrowy bank danych i wykonany bardzo dobrej jakości cyfrowe kopii fotografii, grafik, akwarel, które udało się mi zebrać w czasie prowadzonych rokami kwerenty w archiwach, muzeach i nie tylko Polski, ale Ukrainy, Rosji, Kanady, a nawet, tak jak pokazałem tu jedne materiały Watykanu czy Rzymu. W tej chwili dumam, że bezperecznie to ta cyfrowa biblioteka, archiwum cyfrowe Kyczery, jak idzie się o fotografii, akwareli, grafiki, jest największym w świecie. Na pewno drugiej takiej pewno nie znajdzie się w środowisku lempijskim, nawet organizacji non-profit.
na dany moment prowadzimy remont budynku, który mamy nadzieję zakończyć do końca przyszłego roku i w tym budynku znajdzie się naprawdę profesjonalna, w pełni dostosowana do najnowszych norm czytelnia, baza komputerowa, ale też informatyczna, która pozwoli na korzystanie z zasobów naszej biblioteki i naszego archiwum. Ale nie czekając na zakończenie remontu, staramy się te materiały, te doświadczenia naukowe dalsze wести, na bieżący czas prowadzić i niektóre z tych materiałów wydawać w formach książkowych. Bo właśnie Keczera zajmuje się też publikowaniem wydawnictw. Może nie dużo ludzi zna, ale Keczera ma na swoim koncie około 10 już wydawnictw, w tym wydawnictwa sensu stricto naukowe albo popularno-naukowe, które wskazują lempijską historię, lempijską kulturę materialną, dухową. W tej serii z lempijskiej studentki, z lempijskiej kronicy, bo tak sobie to nazwali tę serię, wkazali się między innymi śpiewanki baby Olgy Czerep, dwojęzyczne lempijsko-polskie z dołączonym płytą CD z zapisami śpiewanych Olgy Czerep z Połcariowej. Z tej serii wkazali się bajki lempijskie, jak Słońce do Micha i Maly. Z tej samej serii wkazało się Lempijskie Wesila, profesyjne wydania, opracowania Lempijskiego Wesila autorstwa pani profesor Bogumiły Tarasiewicz. Z tej samej serii wkazali się wspomnienia pana Michała Oleśniewicza, Dola Lemka. Trzeba też parę innych książek, ale na o tym jak chciałby się dołati. Co było, ale bardziej o tym, co nas żde, co planujemy. Keczera w związku z tym, że wede działalność artystyczną ponad 20 lat temu stanęła gdzieś przed dylematem odtworzenia lempijskich kostiumów, lempijskich strojów i okazało się, że to był bardzo wielki kłopot, żeby zrekonstruować lempijskie stroje, bo do tej pory nie wkazało się żadne wydawnictwo, które by dobrze przedstawiało lempijski strój. Były takie mniejsze statki, artykuły w innych wydawnictwach, ale przeważnie bez fotografii, bez jakichś toczniejszych opisów. I wyruszyliśmy, że następną rzeczą, którą będziemy chcieli wydać, będzie to dobry, wydany album lempijskich strojów. A zdeterminowało mnie do tego, czy nas do tego, zdeterminował nas do tego fakt, że wkazały się w ostatnim czasie jakieś wydawnictwa na temat stroju krótkie informacje pro lempijski strój w wydawnictwach o polskich strojach i ukraińskich. I w tych wydawnictwach było bardzo dużo pomyłek. Na przykład w takim albumie z serii Stroje Polskie obleczono chłopa w babsku kamizelku, babski lajbyk i powiedziano, że to jest muski strój. I w związku z tym wyruszyłem, żeby przygotować album lempijskich strojów, który będzie oparty na efektach moich długoletnich doświadczeń, ale przede wszystkim oparty będzie czy stworzony na podstawie bardzo dokładnych, rzetelnych doświadczeń. I ta dumka się zresztą pojawiła, tak naprawdę zmaterializowała po śmierci mojej żony w 2012 roku, kiedy chcieliśmy tak jakiegoś prostoru dla siebie, żeby po prostu skoncentrować się na czymś, co może być na trwałe. Bo to jest tak przyszłością, że Keczera robi bardzo duże. Choćby takie rzeczy jak festiwal Fit Keczero. Keczera koncertowała po całym świecie, w Meksyku, w Peru, w Iraku, w Gruzji, w Indonezji, w Chinach, w Indiach. Ale to wszystko jest czasowe, to znaczy to się dzieje, to są oczywiście wielkie, spektakularne działania, ale chciałbym, żeby z tych działań Keczery coś zostało na pokolenia i думam, że nie byłoby tego efektu bez tego działania Keczery, o którym by się duił. Ale chcemy właśnie przejść do takiego etapu, że chcemy zaliczać postawić bardzo takie wymierne ślady, pamiątki, które będą służyły następnym pokoleniom lękiem, a przede wszystkim pozwolą uporядкувати знання про культуру лемків. І книжку, яку ми видумали створити, задумали створити зараз, буде to книжка про лемківський стрій. Początkowo думали, że to będzie kniżka pro strój lempijski w XIX stuleciu, XX stuleciu, ale wydaje się, że czym dalej list ten wersy grybił, stwierdziłem, że nie da się napisać
kniżki o lempilskim kostiumie, zaczynające od XIX stulecia. I przeprowadziłem bardzo taką głęboką analizę materiałów źródłowych, na przykład hľadałem, śledził, czy przykłady lempilskiego obleczenia na starych ikonach. Zacząłem od XVIII stulecia, w końcu doszedłem do końca XVI stulecia. Także naprawdę kniżka, która będzie poświęcona lempilskiemu obleczeniu, będzie opowiadaniem, tak naprawdę ilustrowaną historią Lempiu, gdzie przy nachodzie pisania o stroju będziemy przedstawiać materiał ikonograficzny, na którym znajdą się na przykład sceny z życia Lempiu z XVII, z XVIII stulecia, no i bardzo dużo materiałów własne z XIX i XX stulecia. Думam, że dla численnych ludzi będzie to wielkie zaskoczenie, wielka sensacja, że tak duże materiały, na których zobrazzono Lempiu, przedstawiono Lempiu, można odnajти jeszcze w archiwach. To te 4 roki doświadczeń takich szczegółowych prowadziłem, to te doświadczenia, nadające materiał do książki pro lempijskich odziach, prowadziłem materiały, wladałem nie w zasobach polskich archiwów, Krakowa, Wrocławia, Sanoka, Przemyśla, Warszawy, ale też w zasobach zagranicznych muzeów, archiwów, między innymi na Ukrainie, w Lwowie, w Tarnopoli, w Monastyryskach, w Kijowie, w Rosji, w Kanadzie, a nawet w Italii. No, to może nie chcę się aż wierzyć, ale na przykład bardzo interesne akwarele udało się znaleźć w zasobach muzeów watykańskich. Na przykład akwareli siostry błogosławionej Bożeny Sestry Leduchowskiej, która w 1887 roku przebywała na likowaniu, na liczeniu w Krynici i namalowała paru akwarel miejscowych Lempiów. W książce, pro jaką besiedują, znajdą się takie, że wspomną materiały z ikon rozszmaronych po całym świecie, bo to są i ikony, które na przykład znajduje się w dziejuczych cerkwach albo kościołach na Lemkowinie, ale też ikony, które znajdują się w zasobach muzealnych, Sanoka, Nowego Sancza i innych. Ikony, które czas to może byli na które ludzie смотрят, ale nie widzą toho, co udało się nam znaleźć. Bo z czasu są to bardzo drobne detale, które przy odpowiednim zastosowaniu odpowiedniego aparatu fotograficznego sprawiają, że nagle odkrywa się ciłkom inny obraz niż to, który widno na pierwszej pozycji. Także w książce znajduje się bardzo dużo materiałów ikonograficznych z XVII, z XVIII, XIX i pierwszej połowy XX stulecia. Będą na tych materiałach przedstawione, w tym albumie przedstawione i siły lempijskie kostiumy, i w kontekście, w jakim były używane, noszone, czy do roboty, czy od świata, czy przy nachodzie obrady, takie jak wesila, czy pochorony. Będzie bardzo dużo przedstawionych detali lempijskiego stroju, które do tej pory nie były eksponowane. Osobny rozdział będzie poświęcony haftam, szaberunkam. Osobna część kniżki będzie poświęcona zmianom, jakie następowały w lempijskim kostiumie od początku XIX do połowy XX stulecia, ale z tłum historycznym, analizą materiału, jak zbierali się ruscy mieszkańcy piwniczych z Chybił Karpat w XVIII stuleciu. Tak więc wspomnę, będzie bardzo dużo nieznanych w Polsce, do tej pory nikogo nie publikowanych akwarel, grafik, rysunki, rycin, które znajdują się w zasobach Ukrainy, Polski, Rosji, Austrii. Będzie też paru zacytowanych materiałów rukopismennych, archiwalnych, które udało się odnaleźć w zasobach, tak jak powiem, lwowskie, na przykład Muzeum Nacjonalnego, Biblioteki Narodowej w Lwowie. Na przykład udało się mi z takich najbardziej ciekawych, interesujących materiałów, o których dnes chcę wspomnieć, to taki fakt, że pierwszy raz lempijskie obleczenia, lempijski kostium był wyeksponowany publicznie w 1867 roku na wielkiej światowej wystawie etnograficznej w Moskwie, która odbywała się przy nachodzie drugiego zjazdu słowiańskiego. Wystawa ta nosiła nazwę Słowianie Europy i Narody Rosji. Lemkił prezentował lempijskie obleczenia z zawadki rymańskiej i chcę powiedzieć, że prezentowane lemki były w formie szerszej, nawet niż moglibyśmy sobie to ujawić.
była brazyty, bo zbieranie tych materiałów no to tu trwało prawie 2 roki. Główną osobą, która koordynowała powstania ekspozycji lemkirskiej, ale lemkirskiej wpisanej w etnografię dziewową z subregionu Karpat, bo lemkirskie obleczenie było prezentowane w jednym segmencie z obleczeniem bojkirskim, Rusyny z Słowacji i Zakarpacia i za to tu sferę odpowiadała ruska matka z Lwowa, a personalnie Jakub Wołowacki, członek ruskiej trójki, który w drugiej połowie części XIX stulecia współpracował z czytelnymi organizacjami w Rosji, w Moskwie i w Sankt Petersburgu i on właśnie podniósł się przygotowania sektoru tej karpackiej części ekspozycji, w tomu числі i lemkirskiego obleczenia. Natomiast w terenie to tu wystawę pomagał przygotować nie kto inny jak Aleksij Toroński, którego znamy z jego stati Rusyny Lemki zamieszczonej w Zori Halickiej. Okazuje się, że to jest efekt moich paru roków doświadczeń, że zachowały się z tamtego czasu rewelacyjne, prekrasne, precudowne materiały etnograficzne, bardzo kompletne. Ale co to my ujawniamy, bo my często wpadamy w taką katastroficzną wizję Lemki i naszej przyszłości. Zdaje się nam, że razem z Presylinią wszystko zmestratili i wszystko zostało zniszczone. Ale chyba naszą bolatką zahalnie jest to, że my bardzo dużo płaczemy, bardzo dużo politykujemy, się mudrujemy, ale dużo robimy do tego, w tym kierunku, żeby to zmienić ten stan i nie staramy się odnaleźć ślady naszej przeszłości, na przykład zbereżonych, zachowanych i rozszmarenych, ale zachowanych w różnych miejscach na świecie. I tu chcę powiedzieć, że zachowało się materiały problemki więcej niż się nam zdaje. Ale trzeba znać jak gladać, gdzie gladać, a przede wszystkim wykazać się znaniem profesjonalnym i determinacją. Także dumam, że książka będzie dla czytelnych wielkim zaskoczeniem. Będzie też taką, przy nachodzi kostiumu, chcę opowiedzieć o takich elementarnych sprawach, jak dotyczą historii Lemkiów, kultury materialnej, duchowej i ci z wykorzystaniem wielkiej ilości niepublikowanych fotografii, akwarel, żeby zanim przejdę do kostiumu, chcę właśnie opowiedzieć o rozwijaniu się kostiumu, o jego podziale na regiony, właśnie na tle historii Lemkiów, na to, jak ta historia wyglądała. Думаю, że to będzie bardzo ciekawa opowieść o strony graficznej, bo w książce, która ma, wielkiego formatu, aż 4, twarda, gruba oprawa, biały papier, znajdzie się około 1000 fotografii, akwarel, grafik, rysów. Z tego, думаю, 50% nikogo nie publikowanych, absolutnie niewidomych, nieznanych. Do wszystkich tych materiałów wykupujemy prawa autorskie, publikacja jest naprawdę drogocenna. Przy jej tworzeniu współpracowaliśmy z parudziesięcioma osobami. Są to tak i ludzie przedstawiciele świata nauki, ale też profesjonalni fotografy, którzy na nasze dochowory przygotowują specjalny materiał bardzo wysokiej jakości. Książka powinna wkazać się nie dalej jak na początku lutego przyszłego roku. Do druku trafi na pewno jeszcze w tym roku. Chciałoby się, żeby to ta książka, to te 4 roki bardzo ciężkiej, żmudnej, dzielnej roboty piszło do świata, żeby efekty tej roboty mogło obejrzeć. Z tymi efektami zapoznali się jak najwięcej ludzi i dlatego chciałoby się, żeby książka była wydana w większym nakładzie jak 500 primierników. Dlatego zwracam się z bardzo wielkim, gorącym apelem do wszystkich przychylników lemkijskiej kultury o pomoc, o wsparcie. Jak chcemy, żeby to ta książka wkazała się w większym nakładzie jak 500 primierników i żeby w tej książce naszło się jeszcze więcej
oryginalnych, nepublikowanych materiałów, do których trzeba wykupić prawa autorskie, to zwracamy się z prośbą o pomoc, o wsparcie, o sponsoring. Może to być na tej zasadzie, że naперед można sobie zapłacić na przykład za czas nakładu, na przykład zamówić sobie 100 kniżok i wykupić tych 100 kniżok. Mało tego, możemy Ci zaproponować, że w kniżci na stronach redakcyjnych znajdzie się krótka informacja pro tych, jak nas budуть wspierać, na przykład jak tak sobie życzyć, żeby z imienia, nazwiska wymienić daną osobę, czy na przykład wspomnieć o firmie. Tak jak to się robi w przypadku na przykład dotacji ministerialnej, to taka wiadomość się znajdzie i to te materiały będziemy zbierać, opracowywać i pracować nad redakcyjną stroną kniżki jeszcze do końca żołdnia. Także jakby tak to chciał nas wspierać, bardzo prosimy o kontakt na adres e-mailowy kyczera@wp.pl albo telefon 76 723 3705, ewentualnie na mobilny 602 593 808. A ja już teraz wszystkich bardzo serdecznie zaochotram do tego, żeby do tą kniżkę zakupić do swojej biblioteki.